Бүлүү улууһугар нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутугар үгүс уустуктар бэлиэтэнэллэр. Бүгүн манна үлэтэ суох киһи ахсаана 800-тэн тахсар. Улуустааҕы дьарыктаах буолуу киинин чинчийиитинэн дьон баһыйар ахсаана оробуочай үлэҕэ киирэр баҕалаах, онтон манна сүрүн үлэ миэстэтэ доруобуйа харыстабылын салаатыгар баар. Анна Васильева бу балаһынньаны үөрэттэ. Күн бүгүн Бүлүү улууһугар 800-тэн тахса киһи үлэтэ суоҕунан ааҕыллар. Ол иһиттэн судаарыстыбаннай хаһаана тэрилтэтигэр сүүстэн тахса киһи учуокка турар. Тэрилтэҕэ үлэлиэхтэрин баҕараллар. Индивидуальный предпринимательтэн арый хайдах эрэ чугас туохтаабаттар. Кинилэри ким эрэ били халайан үлэлэтэлэригэр баҕараллар. Исписээлинэскэ кыралаан наадыйаллар диэххэ наада. Окономой биһи өттүбүтүттэн дьоннорбут квалификациялара кыра. Очуокка турар нэһилиэнньэ үгүс араҥата сүрүннээн харабынай хочуолунайдарга оператор, онтон да атын рабочай үлэ миэстэлэрин көрдүүллэр эбит. Онтон улууска билиҥҥи туругунан сүрүннээн хайа баҕарар сиргэ курдук медицина үлэһиттэрэ тиийбэттэр. Дьарыктаах буолуу киинэ доруобуйаларыгар хааччахтаах дьону кытта эмиэ ыкса үлэлэһэр эбит. Онон инбэлиит дьон эмиэ киин көмөтүнэн үлэ миэстэтин булунар. Кэнники бириэмэ инбэлииттэри кытта үлэлээһин бар. Ол үлэлээһиҥҥэ эмиэ үлэлэһэбит. Былырыын, например, икки инвалидно оснащенное оборудование места диэн тэрилтэлэр бэйэлэрэ биһитин это были возмещайдыбы биһи хаччы ол онно киирэр үлэ миэстэтин тэрийэн үлэлэтэллэр. Улуустааҕы нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинэ сыллата үлэ көрдөөччүлэргэ анаан вакансия дьаарбаҥкатын тэрийэр. Маны таһынан кылгас кэмҥэ араас куурустарга үөрэттэрэр, онон биирдиилээн да буоллар үлэтэ суох дьон үлэ миэстэтин булунар. Анна Васильева, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа.